Ego, kumenyereza abana bifise akamaro koko, kuko turiko turagerageza kudetekta ama talents y'abana bakiri bato kugira dushobore kuraba yuko ejo hirya y'ejo dushobora kuzoba dufise abana bazoba bakina hanze y'igihugu cyangwa bazoba bashobora guserukira igihugu cacu mu ma compétitions atandukanye. Mbega iki ciyumviro ca Alex wewe ugiha amanota ngahe? Igicumviro ca Alexis, nkuko ari président ajejwe yani iyi académie, ari wayirongoye, ni ukuri ni iciyumviro cyiza, kuko gifasha abana kwanza kwiyumva yuko bashobora kuronka ubufasha bwo gushobora gushika kure no kuronka ingene bashobora gushika kure bivanye n'ingene umurongozi wacu agerageza gushiramo inguvu muri côté technique, haba no muri côté itandukanye ya financement. Ndibaza yuko vraiment abana, vraiment n'ukuri birashimisha cyane. Intumbero yanyu ni iyi? Intumbero yacu ni uko abana urunganwe, tugerageza kurondera urunganwe rukiri ruto, dushobore kudetekta, turonke abana ejo hirya y'ejo bashobora guserukira Uburundi, bakongera bagakina no mu bihugu byo hanze, urumva bakagira ico bamaze n'ico bamariye abavyeyi n'ico bamariye igihugu. Ego, wewe nk'umumenyereza usanzwe ubakurikiranira hafi, urabona koko uzoronka abakinyi bazoshobora guserukira igihugu? Mbega ubona hakenewe iki kugira bano bana babandanye batera imbere? Je nk'umumenyereza ndabona yuko abana bashobora kugera kure tubandanije gukora hamwe, twongeye no kubandanya tuguma turonka ubufasha nk'uko umurongozi wacu abandanya aduha ubufasha kugira bashobore kunguka ubwo bumenyi bukenewe kugira bashobore gushika kure. Niki wosaba none ga coach? Je cyo nosaba nuko cyane cyane nk'abarongozi bajejwe fédération canke ubuyobozi bwo aribwo bwose bwa association bashobore kwitaho cyane cyane abana bakiri bato, kuko ejo hirya y'ejo nibwo Burundi bw'ejo. Dushobore kuronka abana bakiri bato bashobora kuduga bari hamwe, kuko mu académie bashobora gufata umugongo igihugu, bakongera bagafata umugongo n'ama équipes atandukanye. Dushobore kuronka abana bakiri bato cyane, ejo hirya y'ejo tuzoshobora kwikorako muri umugwi nserukiragihugu wa senior cyangwa mu yindi migwi nserukiragihugu ya U23, tutarinze kuja kurondera abantu bafise imyaka iri hejuru irenze. Murakoze. Yego, murakoze.